Ọba gbineghi, Lagba gbineghi, Ọba gbineghi, Jebo, Jebo, Jebo gbineghi. A wẹ. Kutanga. Iti, iti bọ ribọ. Ayin. Wa sẹ yọ, ọ ru vbe egbe ẹbọ. Ọ wa ru vbe egbe, egbe ọsẹ ẹbọ. Ọ sẹ uwa. Ọ sẹ uwa, ọ. Epa Dọmọ. So, Epa, na so the matter be o, you understand? So, they say they need girls. Na my uncle na get the company. They need girls. So that's make I come let you know. So if you know say you fit do am, any girl at all wey dem fit know say, you understand? You fit sabi speak English small, because for there na everybody dey speak. Okay. So I fit carry am go my uncle company. Eh, 419, no be 419 o, Chinedu. Eh, oh, Epa, no be 419, legit. Na my uncle na get the company. Na legit. Na legit one. And the money, they dey pay them well. You understand? The reason why we even need more girls na because say na shift, you understand? We work from 6 to 12, go go house. Then 12 to 6 again in the evening, go go. Then from that 6 to the 12 again, till daybreak, na shift, na shifting work, na make them need more girls. Shifting work. Boys already get na like all those people dey take care of the compound, gate man and the rest. So my own na to gather some get together, then teach them how to speak Igbo, small small Igbo. Yes. Then who come sabi am small speak at all, carry am go that side, go dey work. Epa, na so. Na small thing na. And the reason why I say I come let you know be say, man, you know say na this town na for go. You understand? Like, you know, still my pa, trust you, I still dey do things. No wahala, no wahala. So that's make I let you know, because na good thing. Eh, Chinedu, agbọn ma wẹ. Yes, yes, yes. This one better thing for this our community o. Well, I go try. I go try make I encourage some people, make I just try gather them together. Okay. Make they teach them small small Igbo language, small small Igbo too. That when you really want to say, then if you come see them by yourself, who do am well, can I go that side? Epa, wahala no dey. No wahala, no wahala. Once you just set, you let me know. I go try. I go try. Okay. No wahala. Wẹ se, sir. Good boy. Wẹ se. Eh, pa, I don too get time again. Bẹbẹ rẹ se. Mama, wẹ se. Dọmọ, dọmọ. Sister, ọ mwẹ ye ukpẹ ne a gu wẹ zẹ, ne u la unu rhie ọmọ tae. Ẹhẹn, ta nẹ danmwẹ. Ẹki igbo ni ne ọ wa rre emwi na, company iran ne ọ rre otọ ẹgbo, iran wẹ wa miẹn igho uwa. Avbe ọse mwẹ ya wa vuọn evba, ya wa winna. Otọ ẹgbo emwi ya vuọn evba, ne a miẹn emwi ne u gualọ ne u khian miẹn otọ ẹgbo, wa i gualọ. Ẹhẹn, so, gualọ egba na i do mu election ọgbọ ne ọ ya ma ima vbene a ya zẹ igbo ẹre. Ẹhẹn, na wẹ ne I do khama ruẹ ne u la wo wẹ khian ya suẹn nene class ne ọ na ma ima egbo. So that ma i sẹ evba ni, egbe ghi lọghe ima na zẹ. Ene company iran wa miẹn igho vba, otọ ẹgbo iran wa vuọn odọ. Na wẹ ne I do khama ruẹ. Amẹ nia, ija. Ẹ i mọ ka rẹn nene company sọ wẹ a. Ẹ mọ ka họn nia, iran gbe company ni wa rre otọ ẹgbo. Ẹ, iran wẹ wa ya, iran wa miẹn igho odọ. Sokpan u ye. Ẹ o lare o. Dọnu wọ hẹn ma wa nene igbo yi. Uko Alegba. Ẹ, ọni wa gbe ukoko vbọ na. Eni ni ọ khia mwẹ vbe ọ. Alegba. Ọ ma gbọn ni hin. Ọni ne ọ mwẹ owiẹ yi. Ne ọ hoho a. Ọ hẹn gha ma wẹ emwi. My dear gui, uyo. Sister, ẹghẹ ni, ima ni ya, vbene ọ ya ma ima egbo. Ma fẹ gu mwẹ gu mwẹ ne ọ takpa, uzua. Kọ miẹn nẹ. Te gbẹrẹ ọmọ na yi. Ẹ la re gu mwẹ ne ọ takpa. Ọ wa mwẹ gbe a. U miẹn igho. Ẹki ni do na wẹ ya gba ọghe. De ne u miẹn vbe agbọn na. Sister, mẹ vbe ho, mẹ vbe wẹ egbe obọ. So, mẹ vbe a miẹn igho, mẹ vbe a rhie guẹ. Obọ na kpobọ na, ọgbọ na kpobọ. Erriọ ye na, wẹ kpẹ wa. Ọ na miẹn nẹ yi. Ani na wọn wẹ nọ. Ghẹ, I wa miẹn miẹn ọna. I ke ra o, mẹ wa kike. Oya, alele. Ọ na miẹn nẹ yi. Ọ ghe vbe o. I ghi vbe wa ru Alegba. Wa wa ghe ni Alegba, eni agbọn ni khian. Alegba, Alegba. I ma lẹke ni ẹ ma egbe yẹn. Alegba. Lare, ghe, I ma họn wẹ. Ghe. Wetin wey I dey find you dey go since? I hear say you know about that Anambra business. Abeg, you fit link me? Yeah. Well, na my uncle na get the company. Your uncle? Yes, na get the company. Thank God. So I don tell Uncle Alegba. You understand? So he tell me say any girl or anybody wey know say e dey interested, make dem come meet am. So if you fit meet am, if he teach you, say you sabi, then he go give me the girls, I carry am go my brother company. Na so. Sinedu, just like that. Just like that. I go meet Uncle Alegba. He go teach me. Then come carry us come meet you. Yeah, because since I no fit get chance to dey do those, come dey carry people dey go, dey carry dey come, dey teach them. I no get that kind chance. God go bless you. Abeg, how we wan take do am, the procedure, how much you wan pay? Procedure? Money? Money na free o. Na dem go even dey pay una if una don reach Anambra sef. Thank you. Dem go dey pay una. Hey! God don bless you, my brother. Thank you. Make I dey go house now. Ẹhẹn, mọ tie ruẹ. I na wẹ emwi ne ọ khian vbe ẹvbo na na. Ne a vbe ya miẹn wẹ ọ rhie oghọghọ ni emwa hia fẹ ni rre na. Ma ne uwẹ vbe do a left over o. Hua, ọ ya mwẹ tie ruẹ. Wẹ nian khin? Irẹn wo khian rẹn. Ibiẹka ikhuo ya ni rre ẹvbo na. Ehia fẹfẹfẹ na, ne ọ ye ọ ya họn vbọ, ne ọ họn ẹre ne ọ khama ne ọ ma họn, rhunmwuda wẹ a gie odẹ fe ma mwa. Ẹmwata ni. Ehia fẹ wọn egbe ye odẹ ọghe epa ghe retire teacher ne ọ winna vbe otọ ẹgbo. Emwi iran ya wẹ evba ni. Wẹ vbe otọ ẹgbo ọ na teach, iran ye vbe ovbi Igbo. Unu ukpo ne ọ gbe vbe otọ ẹgbo, odẹ iran ye vbe Igbo, igbo Igbo ẹre obọ zẹ, ọ ke tẹmwẹ kherhe ọ zẹ Igbo yọ. Ehia fẹ yo ya ru ẹgbo vbe obọ rhunmwuda wẹ e connection winna ne ọ rre otọ ẹgbo na, iran wẹ vbe rhie rre. Akpa rrie ikpia vbọ, mẹ tobọ mwẹ ya suẹn yọ. Sokpan iwinna ikhuo iran wẹ ọkhun. Ẹ i na wẹ ọ vbe kẹke ne ọtẹn mwẹ vbe ya rre evba, ne u vbe ya khuan igho rre. Ọ vbe ma ne uwẹ, ọ vbe ma ne imẹ. Brother, wẹ a wẹ iwinna ne iran ya winna vbe nene otọ ẹgbo, wẹ iwinna nọ khin? Iwinna ne ọ ma nọ. Ẹ, kie, a i wa tie iwinna ghẹ, iwinna wẹ ikhuo ni ọkpa winna vbe emwa ni bo gha ghi iwinna ukpo nọ, ẹ ọni. Iwinna na, iwinna ne gọọmenti ye ẹre wa nọ. Ibiẹka ikhuo ya ni rre ẹvbo na, ne ọ yo ne ọ rre vbọ. Ne a vbe kha wẹ ọ ma winna kpẹ wẹ igho egue, ọ ye vbe ọmwa ne ọ fe sẹ vbe ẹvbo na. Wa. Brother. Brother, i sẹtin. Eh? I sẹtin. Iwinna ne ọ ma nọ, e salary ẹre wa ma. Ghẹ ibiẹka ikhuo ya ni yo rre ne ọ rre nian, ne ọ ma winna kpẹ vbe ọ ye ne ọmwa ne ọ fe sẹ vbe ẹvbo na. Brother, ne ọ khọn fe ye obọ mu eso, ọni ma kan mẹ ne ọ sẹ ne khian. I wi sẹtin yo. Ọni ma kan mwẹ. Ehiya, unu ọ gualọ usẹ wẹ ma khin. Sẹ ne khian. Mẹ gu wẹ guan nian, wẹ, u bọnmwẹ ni sọn bọnmwẹ la owa. Vbe I na ho ne I te gu ẹ guan zẹ vbene ọtiọnmwa ne ọ hu wẹ gualọ uwa. Igbadigbadi khian ya gbalọ mu arrieva. Hua. Gbalọ wẹ vbene a gbe ẹyẹn ye ẹkpo. Hua. Mẹ khian lele kevbikevbi ne ọ miẹn mẹ re vbe ẹdagbọn mẹ. Mẹ a make sure wẹ u ya winna rhunmwuda wẹ ne agbọn wẹ ma nuẹn mẹ ye, ọ ma nuẹn, ọ vbe ma ne imẹ. Wa ye, ẹmwẹ na ta ẹre, wa ye. Utẹgbo, Igbo na, na, emwi ya fẹ gbe otọ. Ọ tobọ na vbe vare, wa vare ru, wa viọ ye rere. Wa ọna nia. Wa ma wọn yu bọ na, awan ne wọ ta bọ, wọ zigbo, u ka ya ghe ebe nẹ. Ọ keke ne uwa vbe ye rere. U ka wọ. Uzọ. Uzọ. Wa nọ mi Utẹgbo, abi Igbo a? Uzọ, ọyẹn odẹ. Uzọ. Uzọ, ọyẹn odẹ. Uzọ. Wa ta yọ. Ọyẹn odẹ. Uzọ. Uzọ. Uzọ, uzọ. Uzọ. Ọyẹn odẹ. Vbọ mini? Uzọ, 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 uzọ. Ẹhẹn, uzọ, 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 ọyẹn odẹ, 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 odẹ. Uzọ. Uzọ, ma bẹghe yan. Uzọ. Uzọ. Ma gbuẹ. Uzọ. Ọ mi. Now, number 2, ọyẹn, wete miri. Wete miri. Ọyẹn sa mẹ. Wete omiri. Wete omiri. Omiri, omiri amẹ, omiri ọyẹn amẹ. Wete omiri. Wete omiri. Wete miri. Wete miri. Miri, miri. Wete miri. Ọyẹn sa mẹ. Ọyẹn sa mẹ. Wa nọ mi nia, sa mẹ. Miri ọ amẹ. So you are so cleverest. Why, you come with Utẹgbo a? You are so cleverest. You are cleverest ladies. Now number 3. Ọyẹn, put am ga. Putanga. Putanga. Putanga, uwẹ putanga, putanga, uwẹ ya ta, Igbo miẹn nẹ, putanga. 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 Echana wẹ khia. Putanga. Putanga. Ọni kpa dẹrẹ. Ọ wẹ uzọ, ọni odẹ. Putanga, ọni kpa dẹrẹ. Na first one, that guy. Uzọ, ọni odẹ. Oghe vba wo? Otọ mmiri. Itọduan wo? Putanga! Ikpagbo, u da mwẹ ghe. Wọ otẹgbo. U ma, wa esu wọ. Ege, you. Uzọ. Uzọ, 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 uzọ. Teacher, iwu uzọ. Wẹ wo? Battery o. Putanga! Agbọn ma wẹ. Again. First one, first one. Uzọ. Number two. Sister, wẹ se, wẹ se, wẹ se, wẹ se, wẹ se, wẹ se. Wẹ se baba. Orinmwẹ ya, ọ ya gbe ni gbe vbe owa ẹre na. I na wẹ teacher, wẹ se baba, wẹ se ra mẹ. Owẹ, I ma ye guẹ sẹ. Igbo yẹn, I ma ye guẹ sẹ, I ma. Ne ọ wa gbele ni. I ma ye sẹ egbo na sẹ. Iye mẹ o. Ẹ, wẹ ne ọ gha sunu. Wẹ, vbene ya gua si igbo. Eni ya rre company. Eni ya khae. So, ya rhie obọ nuẹn. Da, wẹ ne ọ sẹ ya rhie obọ nuẹn. Wẹ ya fẹfẹfẹ ni ma emwi. Wọ kpa do ka wẹ kpọ wẹ ghẹ rhie obọ nuẹn. Ii, kakabọ, kakabọ. Wẹ sẹ ya rhie obọ, ya rhie obọ. Ọna ọ sunu okhuo na. Ya sa wẹ sẹ. Owẹ ni, I na rre otọ ẹgbo dọ ni. Wẹ sẹ baba. Baba na nia, kẹkẹ Maria sẹ vbe sukuu. Wo no do take extra one lesson obọ mwẹ. Ah, wẹ baba wa. Wa ghẹ. Wẹ sẹ. Baba, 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 ọ ka tọ sẹ, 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 no ka, no ka. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ra mẹ. So, wa wo ka mẹ, ọ do take extra lesson every day obọ mwẹ. Vbene u ta na? I ra mẹ o. Ma miẹn ike a deba, ogi ni wa tan yo ọmọ ẹka. Ya wa ko guẹ ra mẹ. Wẹ sẹ ra mẹ. Wẹ sẹ ra mẹ. Wẹ mẹ asa yo free, wa no free. Wẹ sẹ. Sẹ wẹ ghẹ gbuẹ. It's a free job. Wẹ sẹ ra mẹ. One takri. Hello. Hey! Ẹni kherhe tama wẹ. Ewa ta. Hey. Ta ẹni. Ẹni kherhe, ewe made. Vbene u ta na? Vbene wa ta na wa nọ. Yay! Anambra ni. Iwu zọ levba eva. Ẹ ya pay mwẹ 40,000 naira. Usugbe igho 40,000 naira. Hey. 40,000. Every 2 weeks. Wẹ ma bẹghe mẹ iye na. Wẹ ma bẹghe eto ne imẹ mu ye na. Wẹ ni igho ne I ya dọ. Eyu mẹ wa nọ. Eyu ma ẹ, du wẹ eyu ma ẹ. Erriọ nọ wa ni vbe igue na ni rre Ẹdo na. Ẹgui, wẹ, sign yo. Vbene iwinna, a ke miẹn wa ru. Emwi ne ọ bun gbe ọse mwẹ. Sokpan ne uwa gua zigbo, ne a wa zigbo ọkpa kẹkan. Ẹ wa nọ. Uzọla eva iran rhie 40,000, 2 weeks. Erriọ wa sẹ. Erriọ wa sẹ ọse mwẹ, erriọ wa sẹ. Vbe a ye pass, u rhie ẹvbo ebo a? Iwe. Wa zigbo kẹkan. Wẹ wa zigbo. Wẹ vbe do a mose ne imẹ mose, wẹ vbe do a ye jeans. Wẹ vbe fi se yi ma. Kakabọ ye mo. Wẹ i se Anambra, u do rhie obọ kan ẹfua ruẹ ne mose mose na. Ẹ o. Ẹ o. Wẹ wa wẹ vbene a ya zigbo, erriọ wa sẹ. Sẹ ni wa fi were na. Erriọ wa nọ. Wẹ mọ na ya o. Anambra State wa nọ, yọ kpe mwẹ wan vbe iran nọ. Yo, ọse mwẹ ne ọse mwẹ. Ah, ẹmwẹ wẹ da mwẹ gbe. Nodẹ, I na miẹn teacher vbe uwa. Teacher Aligba. Ẹhẹn, Aligba. I na wẹn ghẹ I gha kogie. I ghi yo ya miẹn ọẹn, ọ wu ya vbe mwẹ. Je, I ke vbe ya nian, ma vbe ya ya sọnnọ ni, ẹ kherhe kherhe nọ, I da suẹn, ya mu ọyọ ban. Erriọ gie mwẹ, ọ wu ya. I wẹ ghi igbo na, wẹ rẹrọ vbe nọ, kherhe kherhe ẹko ya wẹ, rẹrọ mẹ guẹ vberriọ ni, kherhe kherhe nọ. La, la, emwi, la, wa mu ojọ, wa mu ojọ, Anambra ni, ne uwa zẹlẹ ni, mẹ unu wẹ zẹ gberra Anambra ni, iro ne u mu okaro. Mummy. Wẹ mu ne uwẹ viẹ. Ya te gbe wẹ mẹ vbe irẹn ta. Ẹ wọrẹ ye. Emwi ne ọ si ẹ, vbene imẹ, ọ wẹ vbene imẹ a ko gi irẹn na, iye ọmọ vbe rrọọ ne ọ a ko gi irẹn vberriọ. Ne u miẹn eke na ma wẹ ẹse, ọ sẹ ne na ko giẹ. Wẹ sẹ ye. Emwi ọvbehe ne ọ ghi vbe tama mwẹ, imẹ ọ wẹ iyeke uwa gha zobọ nẹ vbe school. Imẹ emwi ne ọ tie ọnii, ọ wẹ udegbe vbe a bu irẹn rre, iran ma wẹ ẹse. Extra lesson. Ẹhẹn, wa bu irẹn rrie owa, iran ma wẹ ọnii. Mu miẹn ẹmwata. Ẹhẹn. Ọ na te ma sọkpa, a he gu a dẹ vbe owa, a he gu a kpọkpa. Mẹ, I khuọnmwi a. Obọ ẹkhia mẹ, owẹ ẹkhia. Ẹ, ya wẹ ya o. Ọ ma miẹn mwẹ igho. Ọ wa rre mwẹ o. La mwẹ. Ẹ gha miẹn oye mwẹ. Ya wa jo, mummy wẹ. Wẹ, mi Asana brand ni ẹ. Ya pay me 80,000 naira in 2 weeks. Gbele. Ẹ, ẹ, o. Na wa vbọ ye. Umi wẹ wa mose. Idiọ nọ. Hey, Osanobua mwẹ. Anambra wa si ẹre egbe na. Anambra wa ẹ ti wa change wẹ vbene. Ẹ wa nọ. Iye mwẹ o. Idiọ nọ. Erriọ emwi rre odọ a? Wẹ a miẹn odọ. Ẹ i vbe ne Ẹdo ye na. Ọga nọ. Wẹ ne ọ rhie ne sẹ vbọ. Uzọ levba eva. Iran pay 40,000 naira. Ejo! 40,000 naira? Ẹ wa nọ. Eri ha ni wẹ na miẹn ke na ya de to na. Ọ na ya sẹ te you my. Ẹ wa nọ o, ọ gha wu, ọ ghi gọn. Amen. Osanobua wa ti wa gbe uwa rere. Ọ wa nọ sa wẹ se o. Wẹ se, ọ wẹ ma vbe iye mwẹ. Ẹ ma ta. Ọ wẹ sa mwẹ ma kue ni la school ni. Ẹ ma ta. Ọ wẹ ma o ni ẹdẹghe vbe school ni. Ọ ma kue, ọ wẹ ifa wẹ ma ni ma bi. Ọ ma kue. Mister, wẹ sunu. Mẹ, ọ wẹ iran dẹghe, iran, ẹdẹ ne iran dẹghe mwẹ evba, ne ọ wẹ te irẹn gbe muan. Irẹn kpe mwẹ ye ọtiẹn rre. Ọnii nọ wẹ, Mister, wẹ ma unu la odaro. Mẹ te irẹn ma rhie unu la odaro. Ọ wẹ igho nọ ne irẹn rhie ne imẹ, ọ wẹ ọ sẹ mwẹ, ọ sẹ, ọ wẹ ọ ni sẹ ne iran lo. Okay, ọ ma khẹke ne uwẹ khuan ne egbe uwẹ, rhie iran ya kha nọ. Ọ ma unu khuan ne egbe uwẹ. Wẹ dẹ gbe ukpo, Mister, wẹ a rre ya gbe. Ya gbe egbe khuan. Ya mose mẹ, mose na. Ya mi wẹ vbene ya khuan mẹ. Ah, ya gbe egbe khuan. Sister, wẹ rẹ tọ, Ọnisẹ, Ọnisẹ. De wo te gbe orhiọn emwa do ta, la wo, wa mi nẹ, mi nẹ. Ọ gue la, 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 ọ sunu. Iwu igbo nọ te mẹ yo, e fọsi nọ a. Ukome. Tafia. Ta mẹ kpa ni a ta. Sa, ya ha ma wẹ. Ma te ma wẹ, sister, mẹ khian kue. Sister, wẹ ni ha. Ghe emwi nia. I ma ru ni mẹ ni rẹ. Ma. Ọmọ ni dede wa progress. Ọ, la ni igho, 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 kpa wa. Ma, la wa, ya ma ni mo do gbele la. Ma ide. Bẹbẹ o, ẹ gba. O ni guọ bi wọ. Ọ, si ya. Te ma gbọn ma, ebe na gbọn ya ma wẹ, wa wọlọ wọlọ wa. Ijo, ijo, ijo. Uwẹ guan rhie unu ẹre ye. Uwẹ de nọ ni. Ẹ? Ghe, vbene I ghe wẹ na zẹ uru ọghọ ni kuẹ. Efo na na miẹn, u tie brother ne ọ ma rẹn egbe ni ne ọ rre do ni. A ma wẹ ne ọ rhie 20,000 naira gu wẹ. Wa ya register vbe obọ epa, teacher ne ọ retire. Wẹ ne ọ ma wẹ ku igbo giẹgiẹ. Ne ọ yẹn wa ma zẹ igbo kere kere vbene iran rhie ọmwa nene na. Right now, right away, collect a phone and we go dial in obey brother. Brother, u gha nu ana eto re, brother, we ye ri eto ni awe wi na. U ijo. De, no, no, de, where you no zuwa ni? No mind egbe. E brother mẹ mẹ ya. Ọ mẹ mẹ. No, na kama mi ri wẹ ri eto ya we mu na. Ha? Egbe ru ye na, ọ khan ya we mu na. Ọ ni amẹ ko nu mẹ do. Gay. Iya te mi ni to bo mẹ tie ba nia. Ne re ma na gba na do ya we ya ke no mind egbe ru na. De, di ekele ne egbe na office mẹ do ni. Ọ ma kere mẹ a zozo vbe igue na. Ya wẹ ne I tie ẹbọ na, ọ te ẹmwẹ ya yọ mwẹ họ. Ne u na wu tobọ tie na, wẹ dial number ghẹ, ya ru mu. Uwẹ, u ni va wọ. Igue guan ya, ọ miẹn sẹ mwẹ, sẹ mwẹ wa ni. Vbene a guan ya ma wẹ ye na. Wa sẹ mi igho ne ẹbọ na, wa ye ye mwẹ rre ghe te I ke wẹ fi nene iwinna. Ugbẹn je no te ẹgbo, ujo te ẹgbo. Ujo te ẹgbo no a winna. E teacher yo, but de, to ne wẹ la te ẹgbo. Ọ de agbọn mwẹ ya bu mwẹ ya fẹfẹ ya white. U mẹ wẹ. Dale no ba ghe. Ko le ne no to ni no ma ni. Senegal. Efo ri gire. Ya wẹ ne tobọ mwẹ guọnọ na company a, ẹ te ma. Irẹn vbe mu ama wẹ ọbẹ ne ọ ba mwẹ. I ghe ne afianma na po. Ẹ o, Senegal. Hey! Na te wẹ vbe tie vbe 20,000 na ọ yere. Iye 5000 ya ẹre, mẹ vbe miẹn 15. Ẹ ọkhan na wẹ ẹgba ni. U yo ma yo ka khama ọtuẹn ne ọ rhie igho guẹ nẹ. Ghẹ, eke ne u rhie ni, wa ye wẹ bu a rhie do. Wẹ ọre, wa nẹ gua. Wa ye tie, ọ na gha wẹ, ogiasọn vbe na nọ wa tie. Wewe, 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 wewe. Mọ tie wẹ. Mẹ. Wa disturb mwẹ vbe na. I ma understand. Emwi ne u ru, u disturb mwẹ o, vbe na. U disturb mwẹ o. Wa da miẹn wẹ, emwa khian ni class mwẹ, wa kha wẹ yan rre. Eh, wẹ yan rre a? Do you know how many years ni gbe Otegbo, ni ya teach Otegbo a? Good 35 years gbe Otegbo, ni ya teach, ni ya ru Otegbo. Then na vbe rre, ya do mu emwi gbọ vbe ẹvbo na nia, then mu ẹgbọ, I te mu ẹgbọ, ẹjọ wẹ, I no jọ wẹ, jọ wẹ na permit me. Wẹ wa rre, wẹ la class. Now, wẹ right to ya stop over you, ne la class. But ọ vbe, wẹ right. Ọjọ wẹ, ọ miẹn mwẹ igho. Ọ ke permit me ke accept them. Ẹhẹn. Wa te ta nian. Wa te ta wẹ te ọdiọn wẹ, ọ miẹn wẹ bribe ne u ya gbọn, ne u ya die ẹvbo na. Wa ta kiri. Ọ i vbe miẹn bribe nẹ a? Wa ta kiri. U ma rere ta. Lare o. I mwẹ right ne I ya stop ọtẹn mwẹ wẹ ne ye class wẹ. I gha stop ovbi iye mwẹ, ọ kan wẹ a? Ma kan mẹ. Ọtuẹn nọ a? Ẹ o. I stop irẹn, wẹ mẹ ya ẹre, de nu ẹre mẹ ya ẹre, wẹ gua zigbo a? Wẹ rhọkpa. La khian, ọ kọ vbe stop iran, ọ ma kan wẹ. Now, mẹ ọ sẹ wẹ, o ma vbe a de wa stop iran. Ẹ, try vbe rọ, ya wẹ mi o, wẹ. U wa lo wa, wa rre na na ye vbọ. U ka vbe wẹ, u nu afraid mẹ. I ka vbe wẹ, ya ko, ya ko. Ẹ nu do a beat around the bush. But wẹ de. Uwẹ. Asẹ bọ ya kpe wẹ ya rẹghẹ a. Erha uwa, wa, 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 like, wa ta, wa dodge. Wa play for one side. Uwẹ, you only afraid wẹ. Me ya o ẹ. Dia go di kue. U tama wẹ, u lo wa, wa rre yan. Wẹ ni mẹ friend wẹ. Ẹhẹn. Ẹ o lare o. Tuji vie sẹ Gwusagbada. Erha uwa ta, ẹ so na dey talk am. Ah. Abi Tuji. Wẹ, mama dey your mind. You tell me direct, I go understand. U ma dẹ emwi ne u ta ghẹ lare, e class wẹ ni. Te I khian zagha ye uwa o. U wa dan wẹ. Ẹ work. U wa ta kiri. U wa dan wẹ, igbo a. Wa ta kiri. Wa ta kiri. A khian zagha ye uwa o. Rubbish. Ya tota. Wa ti yẹn zigbo, wa na kugbo ne ma nu zẹ gbọ mẹmẹ. La gu nuẹn. Wẹ, Isagha. Ọ, ibiẹka, ibiẹka, wa ta kiri. Wa da vbe ghe. Wẹ, wẹ, ẹ, kẹ, mẹ, wa da vbe ghe. Ya ka vbe unu kpo mẹ gbe Otegbo. Good 35 years, ya mẹ, ya wẹ mi, ya ma mi, ba ni, vbe egbo. Ẹdẹ, ni a sẹ thunder gu, ya te gbe, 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 wẹ thunder. Ina to ye thunder ni. Ukhu ni a ma vbe ni. Wa da vbe ghe. Thunder, thunder. After you send the, I strike you. He will strike you thunder. I know what I see in Otegbo land. Iran gie thunder gun, ina do ye thunder ni. Ina epa, oga, una, give me that medicine for thunder to keep person. Ona rhie mẹ. Igba ro, he said that. I will sack you off. Ọ ta kiri, ọvbokhan, ẹ biẹ ka ni gẹgẹ. Ẹ, Otegbo, wẹ mẹ vba nia. Ọ ta kiri, ọvbokhan, wẹ mi rhọkpa, biẹ ka. Kọ, sẹ ne ya bu khian, nọ, mẹ je, sẹ ghi sa mẹ guẹ lo. Ẹ o, ẹ wa mẹ, wa mẹ gbe mi. Ghe, jọ na wa mi nu na, ẹ ma. Mẹ ku mẹ ọkpa rre do a ne mẹ, wẹ vbe zo uwẹ nu, owu wẹ nọ, wẹ vbe zo ekpa yu uwẹ nọ. Ẹmwẹ mwẹ nọ a. Esther, vbe ẹkuẹ ni zobọ zo wẹ, ẹkuẹ ni kpa ẹwa rre. Ghe na, school gbe na mu gbọ na, Esther, vbe ma kuẹ ni suẹn. Uwẹ kue, uwẹ ma oni ẹbẹghe vbe evba ni. A wẹ ma nian. Ẹhẹn. Hey, a wẹ mẹ wa wọn wan vbe ne school ni wa ji nọ. Ẹ je vbe otọ mwẹ ne gu mwẹ wan mẹ rhie ukpo ye otọ. Ẹ ọ ya so yọ mwẹ yọ vbe asọn, ẹ ọ ya so yọ mwẹ yọ vbe avan. Ọsẹ ne ghian, uwẹ school igbe guẹ jo. Ọsẹ ne ghian, uwẹ school igbe guẹ jo. Ike wo mi, mẹ miẹn ru. Eh? Osanobua. Agbọn ne u gie ẹre na. Ọsẹ ne ghian, te imẹ wa mwẹ ẹgbẹe ọtẹn vbe nian. Ya ghọghua. Eh? Ọtẹn wẹ ne u a rhie school igbo wẹ na complain. Ọtẹn mẹ ma kue ne imẹ yo. Ai, sẹ ne ghian wa mwẹ luck. Ẹ o. Ijọna wa. Nene ọ te igbo ne uwa ya fẹ yo na. Wa rẹn wẹ igbo te iran rriọ ọmwa. A wa ma rẹn. Igbo te iran rriọ ọmwa. Ẹ i ya iran na rriọ ọmwa. Anambra na ha na, iran rriọ ọmwa vba. Emwi ne ọ sunu vbe, ẹ sunu vbe Ẹdo. U ya tama imẹ na. Wẹ John. Iran rriọ ọmwa vba. Mẹ wa like o, Osa wẹ sẹ dọtun ma na de gu ẹjo, ne imẹ wa họhọ jọ. Ọtun ni a ma. Ọse dọn hin mwẹ, ne uwẹ na jọ na te, iran gbọmwa vba. Eh? A ya vbe họn nọ, iran wu rre odọ ni. Okay, ghẹ, vbe iran te ne ọ rre vbe ẹdẹ ọrọ ni nọ. Wẹ ma miẹn erriọ ma rẹn ne ọ rrọọ. Ye, te imẹ ọnii yu. Ehe. Ukpa rre odọ nian. Ah, jọna wa. Ehe, eri ebi ikino ke dee. Rhunmwuda uwu Osa ẹre ne I yo otọ ẹgbo, ọ mu ito ne ọ sẹkun, ọ mu ju, ọ mu ju uhunmwu. Wẹ na wẹ vbe rrie otọ ẹgbo. U keghi mianmian wẹẹ, ẹ i Osa ẹni, ẹ i wẹ. A khian vbe odọ, ukpa ne ọ ba vbe Anambra, ẹ ba vbe Benin City, ẹ ba vbe Edian. U ya tama imẹ nẹ yi. Wa miẹn jo. Mi vbe a rrie evba ni, mi a vbe rre, mẹ ye fi sẹ ye uma ẹre ne ọ sẹ owẹ. Ọ ghẹ sẹ ẹkun ọghe mwẹ vbe sẹ owẹ. Enu wa gualọ otọ ẹgbẹ ọ da sẹ uwa bọ, wa miẹn jo. Mi mẹ je, mẹ jo, mẹ. Kene ukpa ye mẹ gualọ. Otọ ẹgbẹ ne uwẹ ha na, ukpa rrọọ. Ukpa ne ọ rrọọ, ẹ ba sẹ do. Ija, je na wa miẹn jo. La wo wo, la wo wo, dede, dede happy la. Yes, Osa, iyobọ. Oye na. Eya ma. Ohian, uwa kede. Ma ke sukuu de nia. Ẹlẹ, ẹlẹ cho, ẹlẹ cho igbo ni ma ya wẹ, ẹmwẹ ma bẹghe bẹghe obi ma. Hey, Eleshigbo. Ẹna. Wa suẹn ni? Ọsẹ ne u ma na suẹn. Vbe mẹ mẹ, Esther mwẹ nọ. Esther mwẹ wẹ irẹn ma ho ne irẹn ya ovbi eva dẹghe mwẹ evba ni. Wẹ irẹn ma ho ne irẹn dede dẹghe mwẹ vbe class ni. A ma kue, vbene I miẹn ẹsẹ, ọ ma kue. Vbọ si ẹe? Mẹ, ọ wẹ teacher uwa ni, ọ wẹ irẹn ma like vbene ọ ya teach ẹre, wẹ irẹn ma ho ne irẹn dẹgbe miẹn evba. Teacher, ọnii a ba vbọ? Ọ ma worry, akhuẹ, ma do gu ẹre miẹn sister ruẹ. Ma do gu sister mwẹ gu. Wa ẹ ti gu ẹre guan. Wa, iyobọ nọkhua wa, wa ovbi ẹdagbọn mwẹ, wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. I ma ghi ọse ba, ma gu ẹre guan vbe akhuẹ. Wa la wo. Wa gu ẹre guan vbe akhuẹ, iyakhuẹ mẹ wa sẹ. Ẹhẹn. Ma do ẹre koko a die owa, wa gbọ kiẹkiẹ dee. Wa wẹ ẹse. Ọ ma nẹ, wa lẹ. Okay. Ọ wa sẹ vbe iyakhuẹ. Ya suẹn. Wa gu mwẹ gu ẹre guan sẹ o. Sa wẹ ẹse, I vbe do suẹn school. Hey. Brother. Hey. Light. Ojo. Brother, ye wa mẹ wa gbọ ni, de wa rhulẹ kpolo zẹ ke ẹre ra ẹ. Ẹ o, ọ ghi vba mẹ ye na. Ne ọ ya mwẹ ya gualọ wẹ vbe a dee na. Ọ, ekpa ni ma wẹ ta vbe ẹdẹrriọ ni. Brother, vbene a sẹ khin, mẹ miẹn nẹ. Ẹhẹn, wẹ wẹ, u ye ọhun. Agbọn a ma wẹ, ẹhẹn, wẹ ọ suẹn gbe rhunmwuda wẹ. Owẹ ti sẹ mwẹ vbene brother I sẹ mwẹ ra. Ẹmwata ni. Ya mwẹ ya wẹ ne u mu kpa mu wẹ nẹ. A, wẹ sẹ vbe ẹdẹrriọ vbe oghukhu na rre ghẹ Osa ni. U bẹghe vbene ọ fi wẹ. Ẹmwata ni khin, brother, I miẹn ọẹn. Brother, ke ma rre otọ ẹgbo, ọ to ne emwa. Ọ de rre egbe. Vbe ọ rre vbọ yi? Iya, ẹ Nigeria, ẹ nene otọ ẹgbo yeye. Wẹ ọ ma re driver ne ọ fi eni moto, a wọ eni moto na la rrie otọ ẹgbo. Ẹgbẹ ghẹ wọ wẹ yi ba. Ẹ rre, a ho ọ na rre, wan. Epa ghe teacher, ne ọ wo dọlọ na ka winna. Ẹyẹn ye, ye rhunmwuda sẹ ọ ye gba eva vbe week. Ah, brother. Brother, ma ikuejọ. Nọ na wẹ nọ, rhunmwuda na like wẹ nọ. Wẹ sẹ. Mẹ wẹ Osa ni vbe ọ rre vbe ẹdẹrriọ na, wẹ sẹ vbene ọ fi wẹ nẹ. Osa ni gualọ igho, a ma bi wẹ nọ, ẹ te koko igho. Wọn nẹ ra de kan obọ ya hin ukpe ke ukpe. Wẹ, wa te koko igho ni ma ya ma. Nọ wa e mobọ esu ne uwẹ wẹ, ne uwẹ tie brother. Ne u miẹn igho na ya register obọ old teacher. Brother, sokpan I ma ni igho nẹ, ne iran kha. A ni lọghọ, I miẹn epa nene, tobọ mwẹ nọ ẹ. Wẹ 20,000 naira kẹkan wa nọ. Kẹkan vbe kherhe. De na na miẹn wẹ, emwi okọ mẹ ma ma vbe ugbo ukpo na. Vbe I tie brother ba 20,000. Mẹ ọ rhie ẹre nu ya hasa. Brother, nene ugbo ne sẹ ọkhọkhọ te la ne u mu, wa na miẹn 20,000. Sokpan emwi okọ ladian vbọ. Ọma. U tie la wẹ nọ. Ọma, rhie phone wẹ ma. Phone mwẹ gue, ọ ma vbe gba vbiẹ. Eo, a ta ovbi iye nọ rẹn ne egbe. Eo, ede ni tie nọ gba nọ. Bọgha ma vbe iye mwẹ, ma mwẹ o. Ẹgbọn a ma mwẹ, ma vbe iye mwẹ nẹ. Wa ghọghọ na. Brother. Erriọ nọ, brother, ma, no. Bọgha ma vbe iye mwẹ, ma mwẹ nẹ. Yo, ẹ na, dalẹ nẹ. Hello. Brother Lakite. Mẹ wẹ rre owa, sẹ ma na rre, ma do miẹn wẹ. Ma na wẹ ma wẹ do gu wẹ kọn. Esther, ma sẹ dia vbe ẹdẹrriọ, ma na wẹ ne ọ lele ima rre ke ma na wẹ vbene a zẹ igbo ẹre. Ọ wẹ ẹ o, Irẹn kue, ima na vbọ zẹ ọghe u khian kue ne u la owa, ima na wẹ ọ ma wa tobọ ima do miẹn wẹ. Sister ne u la owa. Sister lahọ. Sister lahọ. Sister, sister, wa miẹn Osa ẹre ni nọ kẹ ọtẹn egbe rre. Sister, ye wa mose. Ẹ ma la wẹ, ma vbe ya wẹ egbe ni, ma vbe kẹ na vbe ya mose. Wẹ yan kọba na. Ẹ ghẹ guakọn wẹ ni. Ẹ o lare o. Erha biẹ uwa. Erha vbe iyọ biẹ uwa. Ẹ? Erha vbe iyọ biẹ uwa. I ma sọ. Rhunmwuda erha vbe iyọ biẹ uwa eva. Iran hama wẹ rhunmwuda ne uwẹ ya ru egbe obọ ẹre ni, ọmwa dan ne ọmwa dan ẹre nọ. Ghẹ ọmwa agbọn, igbo dan ma wa re, igbo dan ẹ wa wẹ ni. Lare, a gu mẹ gbe unu uwa. Gu mẹ gbe unu uwa. Wa i gie na gha okaro, wa i gie gha okiekie. Ne uwa rrie owa ne ọ ma ma na la emwa. Do ta lẹ emwi nonsense na yọ mwẹ ọ. Wa gha ho ne uwa ya la owa na, wa i gu mwẹ họn fiẹn, wẹ ne uwa ya hanmwẹ ọtẹn mwẹ wẹ ne ọ lele uwa ya ye school igbo. Vberriọ ya ba zuọ ne uwa ya la owa na. Wẹ ni ta na, vbe ọ ghe baba. Ekeke. Ọni kue ye emwi kototọ. Wa wọ rhie igbo gbe uwa vbe agbọn. Ẹ lare o. Wẹ nene ọmwa ne ọ ma wa gbori ye sigbo sẹ mẹ a? Ye sigbo sẹ mẹ ne ya ma na ye mwẹ. Otigbo, otigbo, otigbo. Vbe ovbi iran otigbo ya gha vbe ovba. Wa wọ rhie. Wa dee, wa do zigbo. Gbe gbe uwa vbe agbọn. Oko mwẹ. Hija. Wa wẹ, vbene I ta ye ma, wa na wa hia buan nẹ. Yes, sir. Ẹdẹ wa rrie otọ ẹgbo. Chinedu ọ khian fi uwa rrie otọ ẹgbo nẹ. Mẹ gha miẹn ba lele uwa fi uwa khian. Okay, sir. Chinedu ọ wa company zẹ, wa sẹ evba ni. Wa sẹ evba zẹ. Wa gbe una dewo. Una dewo. Una dewo. Una dewo. A wa ya gho ibu wa khin. Wa mọ na sigbo. Pardon, ma. Don't pass my time like that. Wa pass my time. Wa ta kere. Pardon, ma. Mo, mo, mo. Ẹ gui, sir. Bọhi. I khian te do register ọtẹn mwẹ vbe class wẹ na. Okay, uwẹ rhunmwuda ẹre a? Yeah, good boy. That's good, that's it. U rhirhi tama mwẹ na, uwẹ rhunmwuda ẹre nia. Okay. Yeah, uwẹ ni ko nọ khin sa? 5000. Ọre nọ. Mẹ wa ka ko wa re. Nọ ma. Rhie obọ nọ, wa na, rhie obọ. Gu ka. Epa la wo, emwi a wa ka. Rhie mẹ te mwẹ, ta lo yan te mwẹ. Rhie, ẹ na vbe to gha yan, wa ka rhie mẹ, wa vbe to gha yan, wa ta kere, rhie kẹ, mi vbe ka lọ gbe te mwẹ. Nene ọtẹn mwẹ, ọse ne ghi yan tie. Ẹhẹn. Epa, ọ do suẹn school ẹmwa na, u cover up mẹ. U khama wẹ 20,000 naira, u ya register vbe school ẹmwa na. Ọ ta kiri. Because ọtẹn mwẹ nọ rre, ọtẹn mwẹ nọ rre igho na kẹ do 20,000 rhie rre. Mẹ gha mwẹ some little problem, ẹnẹ 15,000 nọ rre ya solve ẹ. So, ẹnẹ unu wẹ ko politics so ya cover mẹ. For where? For where? Awa wa. Ẹgba. Ẹsunu o. Wọn ta kiri. Wa imẹ yọ zuọ. Mẹ nọ mẹ, ni ko mẹ mi 5,000. Then we de mẹ u rhie 15,000 naira. Wa rhie, we rhie as code. Ọna sẹ ya mo na de. This is why Nigeria does not settle at all. Incorrect Nigeria ma wa mẹ. Everywhere ya. Ba, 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 ke ma sẹ wa fian ye ba, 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 ba. Oro no ya ka mọ 20K mẹ arrest am. Oro ni ma sẹ wa rhie gun ẹ. Una be fian ye va de three quarter. Ikue, giẹgba. Agbọn na settle, 15,000 ni mẹ rhie, ọ ma wẹ ne agbọn na settle. Awa wa. Wẹ, shh, giẹgba. Later could be to, if not, if I, yes, aye mẹ rẹ vberriọ. Otẹgbo ẹ na winna. Good to 35 years, 35 years egbe otẹgbo. 35 years egbe otẹgbo. Ma gua wẹ, iwe gbegbe, a strong o. Adan, aye mi go, wẹ igbo la ki go wu. Ẹ ya wẹ wa ni. Vbene mẹ vbe emwi sẹ, iran te ya gbe wan. I na stick, I na dọjẹ. Na ọmwa ne ọ fi ẹre, na ọmwa ne ọ fi ẹre na bẹghe, na track ẹgba. Una kede, I to do that thing just now. That one, I ma vbe, ma gua o, it's in ẹguẹ. That thing. Ọ ma ẹsẹ ne ọ ya fi etọn da, wẹ ghere ni sisi aye na. Then we get gbanya. All right. Since u rhie 5,000 na nia, imẹ ka ya gbe job nẹ. Wa ghe December kere, ya mi 15,000 de yu ni de gu. All right. Okay, next time, next time. Next time. Uwe kure kini ae. Ọ ta kiri. Dọmọ. Ọmọ ita. Yes, sir. Wẹ, bros, you know, what you about? Go there, okay. Go there. Ọ ta kiri. Wa, ya tama. Ya tama. Wa, igho gbọgbọgbọgbọ, igho ẹkpo. Wẹ ma pi gba. Na Chinedu, ọ gha sẹ uwa khian. Ma vbe gha jabọ. Lahọ, ghẹ gbe emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ ni, vbene sister mwẹ ya tie ẹkpo ne ima vbe Ẹdo. Lahọ, ghẹ gbe. Odẹ society vbe dee na, ovbi iyẹn mwẹ na vbe ne I vbe sẹ edian ne I vbe do vbe iyẹn, ghẹ gbe. Rhunmwuda ọnii wẹ na vbe a dee. I do bu ẹre rrọọ rhunmwuda ma ẹvbo ne ọ tuẹ gie. Eni mẹ khin vbe tama ruẹ, vbene ọ ghi je na, ọtẹn mwẹ ọre unu do suẹn lecture ye igho. Wẹ ne iyeke ya register. Iye te ne iyeke ya register. Ọ ya rẹn vbo? Vbe ọ ya rẹn, wẹ a ma tama ẹn? Mẹ tama ẹn, vbe rhọkpa tama ẹn. Ọnii rre ma ya wa sẹ owa nẹ, I wa plan vbene iran ya khian ẹre. Ẹdẹ ne ọ gha rre owa, I yo, ẹdẹ ne ẹ i rre owa, I gha khian. Ọ ma vberriọ na bi? Ọ winna vberriọ. Ọ winna, vbe zẹ nene winna. Ọ tọ ẹn. Ẹhẹn. Ne wa gba nẹ. Ẹna khin. Wa ru. Ku uyọn otọ. Wẹ. Unu kpagbe. Dọmọ. Wa ru. What's the register tax na nia? Ẹ o, mẹ register. Have you registered? Ẹ o, uncle, mẹ register. Wa ru wan na. N ba pay we na dia the class mẹ. Uncle, lahọ, ya pay, ya asa. Before the next class, ọtẹn mwẹ ya rhie igho mẹ, ya do pay. Okay, wa vbe girl now. Una, make una see this girl. Una, wa vbe girl now. Wa ma, wa ma nẹ. Uncle, I rre do wẹ vbene a ya zẹ igbo ẹre ni. In my class, una pay, una register, u vbene a zẹ igbo ẹre. Uncle, lahọ. I wẹ ku uyọn otọ. Ẹ wo so, te ndọ ni te ta wẹ nẹ do ẹro wa na. Ẹ wẹ nọ. Epa lahọ, asa. Wa gu ghe yin. Wa mechie ọnu. Mechie ọnu. Tanga. Ẹ wa sa kẹ, ọ sẹ ma ru gu ẹ. Ya sa de Friday. Eke ni ra ri ya, eke ni ri ya, eke ni ri ya, ikpo ni ya miẹn. Wẹ te avọ ni wu thunder. Iwọ e ba otẹgbo. Imẹ gbe yọ ma odẹ mẹ, a na khu mẹ a dede ana. Ne ọ ma rre gu thunder ya gbe wa wa. Ẹ ya gbele ma otẹgbo. Ike lẹ, ya zọ vbe khu. Wa na. Lahọ, sister mwẹ, ọ kue nẹ, ọ wẹ ne a dee. I gu ẹre guan nẹ. Ọ asa. Ọ asa. Before Friday. Tota. Dọmọ, wẹ sẹ. Joko síbẹ̀. Yorùbá kì í fẹ́, Yorùbá ya fẹ́ báyìí. Mechie ọnu. Na vbe tade ban. Wẹ kpagbe. Uyọn otọ. Ma bẹ, ọ wa, ọ ya zẹ uyọn otọ, ọ kpagbe. Ọ na kpagbe fia. You are very dullest. Wa hia. Good girl. Now, te mẹ kpa ni ma wẹ de te kpa wo. Ni ma wẹ de te kpa wo. Very dullest. Very, very, very dullest. Tota. Tota! Wa vbe lọ. O mi sẹ jẹ wa bu ra jo wa. O ju wa wa. Ni bu. Chinedu. Yo ga bu wa ro tẹ bu. Ne dia, ọ vbe igbe so gbogbo igbe. Ọni expo. Expo. Owo, te wa wọ re. Wẹ mi, ikpọ ya wa nọ, te wa gele wa gu awẹ gbo, ni wa gu. Baba, baba, a rhie nẹ, wẹ, no te bo dọ ni. Ne wẹ do wa ni a rhie, na wa ko ya, wẹ ni ma wa ya fẹ wa ni. E wẹ ya fẹ ya rhie, wa rhie. Ọkpọ wẹ ya wa rhie. Ọ rhie igho rre, wa guọ. Guẹ, na zẹ ni. Ọmọ ne rhie, wa ka rhie, ọ ni a rhie otọ ebo, a rhie winna ni. Ọ ni tie wẹ a ji owa. Ni do ma wẹ owa. Ivbi ẹre wẹ rre catch up. So, a wẹ ne ba ma gberra wo owa. Iran ma wẹ, iran ma wẹ wo owa. Wẹ bi ya ghe, vbe bẹghe wẹ wa rre catch up. Wow. Ukọ yo ye. Epa, wa wẹ ne a dee vbe na ni do miẹn ọsẹ na dee. Iwe nu a do do miẹn, ye ka bọ do. A ya khuẹ, ẹ wo do miẹn, ya khuẹ. Wọn ta kere. Yo ka ko. Ọ gha ko. Ọ ta kere. A na wa ya ho, egbe buku mẹ, ya do miẹn mwẹ. Ya ho. Ẹ na khama wẹ. Wa jo wa. Ayo ide, nọ ma. Wa wọ gbada, iran ma special one nọ. Akhia. Ya ho, ya ho, ya de, ni vbe ma wọ wẹ. Ya ho. Ẹ, ya ho. Iya. Ọ ta kere. Ọ wẹ ne uwa khian mwẹ nian. Ọ ma mwẹ ne I wẹ a khian ide. Bẹghe, ọ nọ mu ọdọ kevbe a. Ẹ, sẹ, ọ da. Unu khian khian, evbi gbo khian ma wẹ ni, ẹ. Kpẹ eha wa nọ. Wa si gbe ma wẹ o. Ọ ma. Wa kpẹ wa vbe kere. E wa la rọ. Ẹhẹn. Iran ma ti wẹ wa bọbọbọ nia. Ẹ, o, ivbi ni, iran ku ti wẹ sẹ mama, sẹ mama wẹ. Ah. Yala wa. One da. Wa fast. One da. Wa gbọnyi nẹ a? Wa gbọnyi nẹ. Wa khe gbọnyi, bia. Eh? Bia, wa gbe bia otọ. Bia. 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 Wa nọ mi ni otọ ẹgbo igbo a. Ẹ o. Wa khian wẹ bia, uwẹ lare, ọ lare. Bia, ọ lare. Ọ wa khian wẹ bia. Iyobọ ba ẹ, ọ lare. Iba wa sẹ egbe tuẹ wẹ bia. Ẹhẹn, ọ te a khian wa bia, bia. Uncle, la wo spell bia ni, da wa koko bia. Wa bọ. Wẹ gua spell, wẹ spell ọ. Uncle spell ẹ. Vigbo. Okay, ba gbo wa ya. Okay, wa khian gbo MBC bia. MBC. MBC bia ya gbo otọ. Eh? Wẹ gbo. Ma ita wẹ MBC bia gbo otọ. Isha, ABCD ma nọ. MBC bia. ABC. Wẹ gbe ni ABC bia. ABC bia, wẹ họn. ABCD ma nọ. Ẹ mu ABC dẹ bia. Number 4. Ija, ẹ ka kpe number. MC bia, bia gbo otọ. Bọ ya. Wa wa, wa wa, eh? Wa wa. Hey. Inu wẹ ha mọ wẹ nu wẹ ni do egbe mama na. Ẹ la. Dara bia na. Wa mi na. Uwẹ rẹ a? Dọnu kukun. Eh? Ayu, ayu. Wa, ha? A bi gbo. Wa mi wa gbo yi. Ha? Wa mi wa gbo yi. Wa mi. Wa mi. Ikasi mi. Ge, ika wọn ni wẹ. Sọtẹ ni ẹ. Ẹ dọnu gbẹ ni yọ sẹ mi ye mi gbo mama na. Nanu. Wa. Eh? Wa takiri. Dede wa takiri. Wa takiri. Ẹ ta wo kan. Wẹ. Wa mi wa gbo yi. Wa takiri. I ma wẹ nu ghe iri sẹ mi le class no mama na wẹ wa si gbo a. Uwẹ right. Una si mu vbe right. Wa ta yi. Ẹ de ẹsẹ kun na koko. Ite mu egbe kẹ ka mi do we, do na permit mi. Oni wa bounce. Ah, because say my boss is up. Ah! Say my boss. Abi na wo we no we igbo a. Wẹ gua si gbo. Iwe nu si egbo a boss sọ. They know me. Wa mi yi. Wẹ te mi ni mẹ ta nia. Iwe nu si egbo a boss sọ. Iwe no mi a. Wẹ ru egbe na. Ye ru egbe mẹ, ma be wẹ. U ma gua si gbo a. O ru egbe na. Ẹ na si mu ru egbe na. Wa mi wa gbọn yi. Wa mi e, na si mu ru egbe na. Anu afia. Anu ohia. Ọkọ negi. Onye ala. Onye iberibe. Yes, zọgwẹ. Wa de. Kutanga. Ayada. Kutanga. Iti, iti. Asagba gbinegi. Asagba gbinegi dia. Iti mo ti ma se gbinegi. Ọgba gbinegi. Ọgbuẹdẹ. Ọba gbinegi. Ọba gbuẹdẹ. Ọtọ, ọtọ, ọkùnrin. Gbogbo mi na yi. Ọtọ kun ọgbinegi dia. Wa, ge, isi oboju wa o. Wẹ rẹ gba. Ayada. Sẹ vbe boss sọ. Wọn ta. Anu ọfia, onye iberibe, ọtọ ọcha, ọtọ negi, zọgwẹ, ọtọ ọcha, onye iberibe, zọgwẹ, sọtẹmi ẹ o, ni esi oboju ọ biẹ na. Wẹ si gbo, si gbo nia. Wẹ gua si gbo. Si gbo nia. Wa si mo nyi. Onye Igbo, onye iberibe. Ya si oboju. Sẹ vbe boss sọ. Awẹ, wa si gbo. Isi gbo ma ghe. Dare, I ma hama ghi do ghi kuna sẹnu. Mi ye si gbo sẹ mẹ a. Ọ si gbo sẹ mẹ a. Oya, alele. Alele. Wẹ gbe wa, wẹ gbe wa, wẹ gbe wa. Ọmọ gbo ye wa. Iti, ọgua gbineghi, lagba gbineghi, ọba gbineghi. Jebo, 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 gbineghi. Awẹ. Putanga. Iti, iti bọ ribọ. Ayin. Wa sẹ yọ, ọ ru vbe egbe ẹbọ. Ọ wa ru vbe egbe, egbe ọsẹ ẹbọ. Ọ su wa. Ọ su wa, ọ rhọkpa. Ẹ ru vbe egbe, ọ sẹ na wa ghe ẹbọ. Epa, ọ wa ye vbe igbo na zẹ o. Ẹ gua si gbo, gbo ẹzẹ nia. Gbo ẹzẹ nia. Sokpan, no, avbe ne ọ zẹ ba khian te khin igbo, ọ ma khin igbo. Wẹ, ọ ti igbo, wọ mini igbo. Unu kpa wọ, mẹ mi mini. Wẹ zu wa sẹ ibi ọdẹ tu. Iti. Ọ kpa ro si gbo sẹ mẹ wo na. Na, wọn ta, wọn kala, ẹvbo ni wọn kala. Wọn mẹ ke wa mi wọn kala mi na. Ọ yẹn, ẹvbo do, ẹ te wọn kala mọ. Now, next number. Number 5. Gbọdọ. Number 5. Number 5. Number 4, number 5. Anọfia, gbọdọ. Anọfia. Anọfia. Wẹ, Anọfia. Sister, sister, la wo, sister, sister, la wo, la wo. Sister, la wo, la wo. Ọlọgbe. Hey, Oselege. Ẹ lẹ kpokpo ma ije na. Ẹ ma ṣe o. Ike mo ya sa lọkua. Vbene imẹ vbe mwẹ. Ẹ mu wẹ kpọlọ sẹ imẹ sẹ. Ọ ma khin ru imẹ na. Ọ ma khin ru imẹ na. Ọlọgbe vbe agbọn. So mẹ na kpu inu wẹ. I na hama wẹ, wẹ do le gbe lẹ vba ni. Da, ọ ka gbo yi. Ọ ni gbo wẹ khian. Ẹ, odigbo ne ma ni zẹ nuẹn, ne imẹ ne ọ tie uwẹ hẹ ti zẹ nuẹn. I nọ wẹ. Anu ofia. Anu bọ wan. I nọ wẹ. Sister, vbene ọ ya ma mẹ nẹ, excuse, excuse nọ lọ nọ. Excuse nọ lọ, excuse nọ lọ. Asọ, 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 asọ. Jimmy Odugu. Vbene uwa rre evba zẹ, ma mẹ vbene uwa diguẹ na, ẹdẹ khian mu ẹre ye ma. U na kpaegbe, u na kpaegbe, u wu nẹ, anu ofia. Ẹn? Ije, otu na wa do si wẹ ladian uwu class vberriọ ni. Ọ na wa si wẹ ladian vbene a wẹ. Ẹmwẹ mwẹ na, Esther mwẹ ne ọ diọn nọ, vbene ọ wẹ irẹn gualọ emwi irẹn rhie ya wẹ. Ọ wẹ ne irẹn ma ru irẹn dẹgbe miẹn mwẹ vbe class ni, mẹ ọ zunmwu da na ye ra khian. Emwi ne I gualọ miẹn. Da mwẹ nọ. Wa da mwẹ nọ. Hey, vbe teacher sẹtin. Gbe otu ẹre ni, ẹ? Iran sẹtin ni, teacher mwẹ wẹ, ọdẹ. Dọnọ ọdẹ. Ọ otu ẹre ni wa khian. Emwi ogbo, Esther mwẹ wẹ gu wan vberriọ. Te imẹ irẹn wa ru vberriọ ni, ẹ? Mẹ eva ma wa gbele egbe ua, a wa rrọọ kẹ ẹre. I ku egbe vberriọ ni o. Vbene a khuẹ nọ sẹ. Ẹ, ọ tuẹ ne ọdiọn. Wẹ te rrọọ kẹ owa, bẹ ọghomwẹ, ọ gu mwẹ try. Yọn zẹ vbe rhie evbare, yọn zẹ vbe ye ukpọn. E pant o, yọn zẹ vbe ye pant. Wẹ te rrọọ kẹ ọghomwẹ, mẹ te rrọọ kẹ ọghomwẹ. Kọ. Ẹ, uwẹ i ta na, uwẹ i gbe Jesu. Ẹ, I ma yayi a ye lẹ school ni. I ma yayi, ọ ta mwẹ wẹ ne irẹn ma ru ne irẹn dẹghe mwẹ evba ni. Wa wẹ ne I ru, ne ọ khu mwẹ ye owa rre a? Ghe la owa, emwi ọkpa ne I khian wa rinmwian wẹ yi. Wa i ye class fo nẹ, wa close, uwa branch side mwẹ, ne u miẹn eke na do wa ma mwẹ re. So, wẹ a vbe a zẹ emwi eke na vbe a, emwi a rhie wan nẹ yọ wẹ re. Eh? Uwẹ, ne ọ tuẹ ikpokpo ya gbe mwẹ, u ti yi o. Ẹ o. Ọ tuẹ, ọ gele si gbo, u ma tama ẹn ne ọ ma wẹ re. Ne ọ miẹn eke na tie ẹbọ ne egbe re. Emwi mwẹ ru ọmwa. Uwẹ, emwi mwẹ ru ọmwa. Ẹ tọ lẹ ga vbe ẹgbẹ wẹ. Wa bọ mua o. Mẹ ma gbọn wa do tama. Iran lele sister mwẹ gbinna vbe owa. Ya na wa! Ya na wa! Ya na wa! Anihi! Ladian, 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 ladian. Mẹ nọ nu ladian, mẹ nọ yobọ nọ. Yobọ. Ọtọ nọ dọrọ wa. Ẹ wẹ, ẹrọ wa da ladian. U vbe guan vbe sunu. Ọ wa wu a? Ẹ wo, ọmọ nọ mama wu. Wa miẹn emwi nẹ. Wa miẹn. I na wa miẹn ẹwẹ ma de vbe uwu teacher. Ẹwẹ ma de? Uwu teacher? Okay, vbe iyoko wẹ iran? Di iyoko wa nọ ni hin. I wẹ, uwu wa ghe teacher, ẹ na miẹn. Ah! Yobọ! Ẹwẹ ma de vbe uwu teacher, wẹ ya gualọ sẹ evba yi? Imẹ, I wa li ba gberra, imẹ wa gberra na wa miẹn iran. Yobọ. Eh? Ifa wẹ ma bọ mwẹ. Ọ na hu ọghe owẹ ọkpa na yi. Uwẹ gberra khian wẹ na dẹghe ẹwẹ ma de vbe uwu teacher, iran kie window ye otọ. I wẹ ti bẹghe. U ma na jaji, jaji, wa jaji, jaji, u ma na jaji, si a e. Iyobọ, ifa wẹ ma bọ mwẹ o, vbe okhan na. Iyobọ! Uwu teacher! Hey, ukpo na miẹn miẹn, a ọre, egbe na miẹn o. Ẹhẹn, erriọ a wa study, ọ yi vbe Jehovah Witness, a wẹ fo ebe. A wa study, a wa study. Brother, yẹ ko wẹ ẹmwẹ na. Yẹ ko guẹ nẹ. A wa ma ọyọ. That's good. Ẹhẹn, ọ yi mẹ ya miẹn teacher wẹ, ọ na wa ye ghe mu mwẹ mudia, wa stop mwẹ. The next thing, ọ na wa suẹn report ma mwẹ. Brother, I ma te wẹ emwi dan, mẹ vbe ru. Ẹ o, ọ ghe dan nọ rrọọ. Okay. Ọ ma kha wu ziba. Ọ wu hia. Ọ wẹ sokpan ọkpa nọ. Ọ wẹ standard, ọ wẹ I need a textbook. Ọ wa te wa ye na gbẹn na kpa ya, a hin igbo fo da igbo lọghọ gbe na zẹ. Textbook. Brother, emwi textbook ni dẹ. Rhunmwuda wẹ, I wa vbe ya fẹfẹ ne ọ rre evba ni, ne ọ mwẹ textbook, ẹ ru wẹ. Brother, I de textbook rhọkpa. Ma miẹn na ni wa gbẹnnẹ emwa na, ọ sẹ mwẹ tea. Ẹhẹn, mẹ ma rre school wa. Ẹ, emwi ne teacher wẹ ta nọ. Ọ wẹ tute dọ o. Ọ wẹ, but u ma sharp sẹ vbene class ni kẹ ye. So, for that simple reason, irẹn wa khama mẹ ghe textbook. Na, I ya te wa fi obọ ẹkpo ni rhie ni. Ọ ta na wẹ, ah. Ina, ọmwa ne ọ rhie igho ladian ne u ya gba agreement vbe school ọghẹ na, ọ kẹkẹ ne ọ vbe dẹlẹ tusi nuẹn. Ọ zẹ na wẹ ọ kẹkẹ ne u tie brother. Ne u khama ẹre ne ọ rhie igho textbook guẹ. Wẹ, u need ẹ urgent. Ọ wu hin igbo rhọkpa rhọkpa. Wẹ te oghian wẹ ye ọmwa ne ọ wa dọ zua. Ọ wẹ sẹ ne u ma na vbe wan fo. Ẹna tie ẹbọ ne ọ tie mwẹ na because of textbook na. E brother, ma mwẹ igho vbe do. Ọ di textbook na. That is all. Brother, I na che ego. Eh? Ne ọ tama mwẹ wẹ, te u gualọ igho. Ọ ma na vbe na wẹ, u ma need textbook. U hin igbo na kherhe kherhe akpọn sabua. Enu ọ na. Miẹn phone khama brother wẹ, u gu igbo nẹ wẹ, ne ọ rhie ighe transport guẹ, igho na ye otọ ẹgbo, yin, yin, yin. Ọ ma sẹ ghe ma ya kpa. Ọ ma sẹ ghe ma ya rrie otọ ẹgbo. Ọna mẹ wẹ wẹ a ye unu ọgbe ọtẹn mwẹ. Khama epa wẹ ne ọ rhie ighe na na guẹ. Brother, I wi sẹtin, I bu oyan ochi, ẹ u khin, oyan ochi u khin, brother. Ochi. Go wẹ, gu mwẹ gberra. Mẹ oyi. Wa o khana igbo ro ye mwẹ na. Ibo oyan ochi tu, egbu ẹ. Ibo oyan ochi tu, oyi ọghe. Iyọ na wẹ, sister. Wẹ kue gha vbe ọse wẹ? Avbe ọse mwẹ. Ọse wẹ na ghẹ Iyore vbe Ẹsosa. Vbọ sunu da yan? Ọ ye mwẹ wẹ iran mwa. Sister, te ẹmwẹ ọvbehe, Iyore vbe Ẹsosa. Iran mwẹ gba khian, Virgin Mary ẹ iran khin. Iran gu ẹre mwa. Ha. Ah, sister, la wo wo. Ọvbokhan gele khin. Irẹn u khian vbe ẹtin understand. Ghẹ, u gha miẹn iran eva. Khama iran wẹ I khian miẹn iran. Ne te iran gu. Ah, sister, wẹ wa serious ye ẹmwẹ na? Irẹn emwi ne I gua kan, te iran gu mwẹ, ọvbokhan khin. Te iran rrie. Ọ ma ya miẹn vbe ọ zẹ kpẹ, a tama iran otọ iran. Lọmọ aba. Osa eni. U ye fian. Yo nọ baba, ẹ ti wẹ nọ. Emẹ. Ẹ ti wẹ nọ baba. Ye. Ẹ nọ baba. Ẹghẹ na ma, mẹ wa, ìwọ̀n na vẹ ni, a na wẹ mi ku nọ ghẹ, mẹ yu. Ọ wẹ fian na ni. Ah, baba, ẹ ti wẹ nọ. Ìwọ̀n ọjọ́ wo? Ọ wa ye ẹse baba. Ẹ ma bẹ ni mẹ ye na. Ya bi tọ ni a. Ẹ wo gua ta, ba o ti ye. Baba, ẹ ti wẹ nọ. Ẹ mẹ wa kpọn Chinedu, Chinedu ọ vbe mu unu rre vbe ẹghẹ ni. Ọ na sunu egbe na ni. Yo wa nọ, a fun egbe tọ ẹvẹ. Yo wa nọ, baba. Wa na benefit ẹ. Eso wa zuwa, so ma vbe na ma egbe sẹ, so zuwa uwẹ. Wa tọ, Saini. Rukpọ wa nẹ. Baba, vbe kpe ni vbe rre. Ẹ na wẹ, a ni vbe do miẹn rhunmwuda, a miẹn ọmwa ne ọ wọ mwẹ ẹse. Idiọ nọ. Ọ ya mwẹ rre, baba. Wa na ma. Ya vbe kpa ovbi na khuẹ. Ọ vbe kpa na. Ovbi na bra. Ẹ, a na bra, baba. A fu egbe. Lọmọ ama. Oyo. Chinedu, Chinedu, wetin dey do? Baba. That's correct. Ya kpa ovbi na khuẹ, vbe ka ta ẹbọ. Ẹ na wẹ ni si edian. Emwi kherhe. Na ọ, nu e manage, baba, ẹhẹ. Wa ta kri. Manage. Ẹ ta wo ha, ẹ ka. Baba, ni emwi kherhe na. A fia, a fu egbe. Wa ta kri. Wẹ si Saini. A fu egbe. Wẹ wa jẹre iwinna ni o. Isẹ o. Wẹ si, wẹ si, wẹ si. Isẹ o. My dear, uwa hia o. Uwa vbe hia o. Uwa vbe hia o. Wẹ ọ sunu, ẹ. Ma miẹn ne I wa ma wẹ ban. Ẹ tama okpia, tama okhuo. Ẹ gbe ọkpa ọ ye ye. Ẹhẹ. Wa ti keep ẹ, wa gele nẹ o. Ọmọ ẹ, sokpan, u vbe gu ẹre wo ni emwi, u fẹfẹ fa, because ne u ni mẹ a ukpọ na, na Osa ni vbe kpọ ma. Ẹ ti rọ ni gha je na sẹ na. Òun ẹ wí mọ yọ Osa ni ya kpọ wa. Ni vbe a miẹn fọ sikẹn tu wẹ. Imẹ hia vbe mẹ ku ẹ ya kpọ wa sẹ Osa ni. Ẹ ya, mẹ, ẹ vbe ya wẹ ya. In fact, mẹ jọ wẹ sẹ Osa ni na. Mẹ vbe ma sẹ Osa ni. Ya ka bọ, ẹ ka mọ gba ka mọ khuo. Ẹ, ina miẹn wo wa ata. Okay, correct. Ẹpupu, erriọ ne ọ fu egbe. One, two, three. Ẹgbẹe na die. Ẹgbẹe. Ẹpupu. Na vbe rrọọ, wa do a ru emwi, do a mọ ọkpọkpa, wa ru, a mọ wa emwi, wa ru ẹgbo. Wa dee, wa dee. Wait, ma ye school na? Huh? Brother, I ye school ni. No, de ru ma ye school. Vbe u yo yi? Brother, egbe school ni wẹ mẹ ni, mẹ ghi le ni, I ghi jo, I ghi rrie otọ ẹgbo. That's right. U wo ni igho ne brother ya gba agreement na school, u wo nọ gbe. Huh? Ọ kpe wẹ wẹ, isi iwinna vbe otọ ẹgbo odọ ya gbe ni wẹ otọ nẹ. E call up letter, teacher work ẹ nu, anu ya sẹ iwinna odọ. Ọ na wu yo. Brother, ọ khọ ni a gbe ni wẹ otọ ẹgbo, I rrie otọ ẹgbo, I jo. U ta gbe. Wẹ gha ne teacher ni o, wẹ advice mẹ, mẹ dẹ gbe a rrie school. Be teacher wẹ. Huh? Okay, the teacher gele khama mẹ wẹ, ọ wẹ too dull o. Ọ wẹ sokpan na wẹ woman sharp. Gha nọ na, lẹlẹ, lẹlẹ. Mẹ fẹ lẹlẹ. Brother. Mẹ wẹ tie fẹ lẹlẹ. Mẹ lẹlẹ. Teacher ni, rhunmwuda ẹre nọ. Rhunmwuda teacher ni khin. Iye. Brother, I gha tama wẹ emwi ne teacher ni o. Wẹ tobọ uwẹ, uwẹ gbe wa. Ọ gu wẹ wẹ, e teacher ni, ọ lu vbiẹ ke iran ya fẹ ne uwa rre evba na, ibiẹka ikhuo ne uwa rre evba na, teacher lu vbiẹ ke iran ya fẹ. Ah, ebe va gu nuẹn. Wẹ emwi na te a lu vbiẹ kọ. Ibiẹka na ye na tẹmwẹ, wẹ emwi wa ki wa fian wẹ okpia rre. Ibiẹka ikhuo ni rre class ni, iran lu vbiẹ ke ediọn wa ghe teacher vbe nọ ye ni, ne ọ fua ne ọ wa rrọọ ne ọ wa vwo pẹpẹpẹpẹ ni. Ọni ọkpa lu vbiẹ ke teacher kẹkan. E teacher ọ bun ẹkun, ma wẹ vbe ọ kha tuẹn. Brother, ọ ghi nu ne ọ wa ta na. E teacher ni, ghẹ ne imẹ na degbe mẹ yi. E teacher te ye obọ kan mwẹ wẹn. Iye o. A wẹ imẹ na degbe mẹ yi. Teacher. Teacher. E teacher te fi obọ ye high tension. All right. Mọ saba na wẹ u ye school ni now. Wẹ ghi vbe yo, ne iran mu iwinna iran khian otọ ẹgbo odọ. Right now, right away. Epa e teacher ni. Ọ khian rhie igho ne uwẹ ya gba agreement vbe school, ọ khian rhie mẹ. E teacher dan, teacher yan ọjọ. Ẹzẹ ye teacher ni ma ma ni ye. All right. No, ẹvbo na hia fẹ a hẹn emwi ma vbọ. I a ku nẹghe. Wẹ kpolo, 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 kpolo. Teacher dan, ma dan teacher ni khin. Wẹ kpolo, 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 kpolo. Okay, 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 teacher ni. Kpolo, I a sa school wa yọbọ. Kpolo, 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 kpolo. Wa hẹn use ma wẹ. Problem mi rọ brother fa. Oyo, mẹ ọ gie na tie wẹ. Sister, I yayi wẹ mwẹ. Ẹo, ẹ i rhọkpa. Ọse wẹ Ẹsosa wo? I ye gie ọmwa, ẹ rre owa. Sikẹdia. Sister. I ma kha. Ọ sẹkẹsẹkẹ. Emwi ne ọ nii, I wa confirm ẹre nẹ. Na rhe gu mwẹ ne ọ te sẹ. U zẹdẹ a biẹ a? Ugbẹn sẹ ọ ye ne I khian bi. Ọ ye ne u a bi. U vbe ovbi? U vbe ovbi? Hẹ! I ta. I ta, ayọn na wa na gu mwẹ muan mwẹ. Uwẹ iran mwa na? Sẹ imẹ o, sẹ iran mwa o, imẹ. Iya. I ma nọ wẹ de te uwan mwa. I khama wẹ gu uwan mwa. A mu ẹko nuẹn. De ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn, ghẹ, wa ẹko wa gbe orhiọn sotọ ne u gu mwẹ guan. Rhunmwuda ya ẹtin rhie iyobọ nuẹn. Ayan ẹko nuan na, ayan ọmọ nuan na. Sister, Aligba nọ. Hey! Hey! Aligba. Hey! Eri ta! Aligba! Eri khẹ na wẹ rre wa ye ligba vbe ototọ. Sister, lahọ. Aligba vbe ọkọ ne uwẹ. Sister, lahọ, wẹ tama erha mwẹ, gie erha mwẹ, sister, lahọ. So, erha uwẹ ma hẹn na ye na? Nene Aligba ne uwa ma na, u ma. Mẹ tama ẹn. Ọ ma vberriọ. Ghẹ, ya wa rhie wẹ wa bu ẹre. Ọ hẹke emwi ne ọ de mu, emwi ne ọ de mu ye otọ. Ọ hẹke ne ọ do mu. Ọ ke ne ọ mu nian. A gha ya kolo de zẹ rhie wẹ gbe ra. Sister lahọ, sister lahọ. Aye, aye, mi a wẹ mi a. Ye ẹko ne uwa ma na. Ukpa nọ. Tu khian biẹ nẹ. Sister lahọ. Hey! Sister lahọ. Aligbaligbe ya wa o. Ini kẹrẹ wẹ oku igbo ni ya, ẹ o. Ọzigbo sa ko ji yan bọ o. Sa wẹ sẹ wo vbe je vbe ma jo. A wẹ vbe a do miẹn evba. Ẹ wa gie danmwẹ. Ivbabọ la wẹ gbe a. Wetin rhie wẹ khian? Iye mwẹ. Iye. Wẹ ma de, wẹ ma da mu ẹko nuẹn. Uki ne gbalaka wa je ne Osazẹ kpa ru ẹdọ ne ọ ba ye, wẹ ma de wa na miẹn ẹko. Iguọtọ ne kpa, wẹ ma de wa na miẹn ẹko. Iwẹ wa vbiẹ. Ọmọ, ọkọ Aligba, ọkọ Aligba yin nọ. Uwẹ, Aligba. Atiti na ma vbe na ya Aligba. Agbogbo gbunu na khin. Aligba ni mẹ a ko gie. Ọna ghi ya sọn ẹse. Iye, ẹvbo, ẹvbo ọna. Ẹvbo, ẹvbo, ẹvbo ọna. Uwẹ, Aligba. Aligba, Aligba, Aligba. Khian wẹ gbogbo na fi gbogbo. Wẹ fi gbogbo na fi gbogbo. Aligba. Teacher! Ẹ teacher na wo yi. Lórí wo mẹmẹ? A bẹ wa yi. Teacher! Teacher kò wọ yi. Teacher mu mẹ gole. Eni na fẹrẹ kẹ nọ. Eni na ya kalu ki wa o. Nyẹ wo. Ẹhẹ la, e teacher mu. E teacher lẹ. Eh? Teacher kẹ ku lẹ, ẹgbẹ kọkọrọ. Wọ́n yẹ. E teacher lẹ. Wọ́n lẹ. Teacher. Ọlẹ. Teacher mu mẹ gole. Teacher lẹ. Ọ bẹ la bọ. Wọ́n bẹ bọ. Uhu lẹ. Lẹ ma. Lẹ, lẹ, lẹ. Lẹ. Ya kalu bi wa wa yọ. Ah, teacher, teacher. Ima ha mu wa wa. Wa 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 hia wa gbọ. Wa hia wa gbọ, wa hia wa gbọ. Madam, what's wrong? Ẹ ti sáàbò. Ọ bẹ wa wa. Ẹ o. Madam, ẹ dùn ẹ wọ wu. Teacher lẹ o. Madam, ọ ghi. Ọtẹn nọ. Dọtẹn mwẹ nọ. Nọ na na vbe sunu. Vbe vbe da khuọn ta, ẹ na wẹ mẹ vbe mo na. Vbe sunu, madam, u guan. Ọmọ ẹko nọ imẹ. Hey! Hey! Uwa ye gbọsẹ na mu nẹgbe. Ọ ni wa ti wa ligba, ligba wa ẹfa. Ah, wẹ. Wẹ, madam, why shout? Madam, ghẹ ifi ẹre wa. Rhunmwuda ọmọ ne ọ rre ẹko ni, erha mwẹ 5000. Ọ na rhie two five rre vbe ọ biẹ nẹ. Ọ na vbe rhie two five rre vbe ọ biẹ, wẹ ka vbe 5000. Because erha mwẹ osa, ẹ sẹtin do rhie osa lẹ. Dẹnu gba, dẹnu jẹ. Ya, ya, wa gbera. Era, dẹnu jẹ. Lare, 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 lare. Khian mu, khian mu, ijọ tẹ ma pẹn tẹ na mọmọ. Khian mu, khian mu, khian mu, abia wẹ ti baby. Iye, ṣe iye ìgbóná wọn ya ṣe mọ ma. If I don't fear for it, if I look, look, when I say, we are worried. All right. Agbọn sa bua wẹ, ọ ma mu ẹko ne ọtẹn mwẹ. A vbe a kherhe vbe ma uwẹ bu. Ọ ya wo vbe ọkhan kherhe ya ghe ọtẹn mwẹ, ọ ma na fi ẹre. Sa wẹ sẹ igho mwẹ gbe wa rhie mwẹ mẹ. A vbe a vbe kherhe kherhe vbe ma. A kherhe ọ ya ghe ọtẹn mwẹ ni. Ẹ o, ivbi ẹ na ha vbe ọsa vbe ọsẹghẹ. Ẹ na ta ẹ. Hey, Osanobua wẹ sẹ vbe egbe mwẹ o. Iran i wa ru owa, ọ mẹ lo, iran ghi ladian. Ọ ma bẹghe Ẹsosa ne ọ rrọọ, ọ ka wa fọfua, iran i wa ba rrie. Ideghe. Ọ ya mu ẹko. Ọ wa ta nene iran. A wẹ emwi na ta ye wẹ, e boy, a wẹ emwi ya. A vbe wẹ, ọ ma, iran wẹ iran vbe gba mu ku wa rẹn, iran vbe ke na vbe koko vbe ma. Sokpan ne ọ wa ye na, ediọn mwa, ediọn mwa, ediọn mwa. Na wa ye na, wẹ te ediọn mwa wa lo. A ma ghi miẹn ediọn mwa. Dede Chinedu nọ nian, a vbe a họn. A wo ke Chinedu nọ yan obọ nọ, ọ ti zigho. Nene, okay. Ediọn wa lẹ. Ee, agbamorire. Ghẹ na rere, na rere sokọ vbọ. Ta rhe gbọmọ si. Ah, sister mwẹ, sister mwẹ wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Sister, keke ne uwa ye Osanobua a fian gbe. Emwi hia ne u rhie obọ yọ, ọ winna nọ. De sister mwẹ, a ka mwẹ ba so. Pregnant girl. Ima tama wẹ dẹ ni. Okhuo ẹgbọn na wa la wi ma. Ebe tama ko wẹ ghe dian. Ọkùnrin yìí jà. Uje, uje, I na wẹ brother Ijo, ọ ma kpa mwẹ egbe, Ijo brother, ọ wẹ tu je, ọ ma je vbe na. Ọ ghi miẹn ọ ghi aro, ọ ghi miẹn, ọ ghi hin news ya fẹ egbe na. Sister, vbe a gha lo mwẹ vbe na. Rẹn gha lo, I must to yo. I must to yo, I ma na yo I wu. Ghe Sa wẹ sẹ. A gele ta ẹre wẹ ne ọ sẹ ọmwa tota ye ijoko, ọ dẹghe miẹn ọrọre oke. Wẹ a yu wọn oke ni wẹ dẹghe. Kaka, ẹ vbe dẹghe. Hai! Ovbi iye, Osanobua wẹ sẹ vbe gbe ima wẹ, a ma ghi gu ẹko viọ. Osa, okhuo ẹgbọn ne ọ rre na. Ovbi iye, mẹ wẹ te nọ ra ye, baba na mu gba wẹ. Wẹ sẹ vbe tuẹ mọ. Ovbi iye, wẹ sẹ, wa ko. Deba wẹ. Hai! Wa ko, eh? Ma gu mwẹ so da ya de do ewo. Akhuẹ, iyo. Ẹ baba o. Brother, I na share ego. Eh? Ne ọ tama mwẹ wẹ, te u gualọ igho, brother. Which, you say, brother, I na share ego, onye oshi. Brother, I na share ego. Take am easy. Talk, you fit clear before now, pass now. Brother. Good one. I want tell am where they say Gunu dey craze. Shut up. Onye oshi. Abeg, listen to me, my dear. You say I na share ego, onye oshi. You talk am together. Okay. Well, take No, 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 together. Talk that first one. Then if you reply, what kind of, you come down, onye oshi. Ẹhẹn. Well, me rest work, we need a textbook, because we too dull very, but woman sharp. Brother, I na share ego. Onye oshi abi. Onye oshi. Wọ́n náà gbàgbé. Agua, agua. All right. Jókòó síbẹ̀. Ìwé ya fẹ́ báyìí, Yorùbá kì í, ìwé ya fẹ́ báyìí. Action. Jókòó síbẹ̀. Kí Yorùbá kì í ya fẹ́, ìwé ya fẹ́ báyìí. Yes, sir. Abeg, I don forget the Igbo. Igbo onye oshi be the next one now. So you are talking, eh? Igbo onye oshi, na you want Igbo onye oshi. Igbo onye oshi. Igbo onye oshi, okay. Come and dey see. I mean, I'll tell you when to come. Action. Kakabọ brother, why you see a teacher down? Good. How you say that speak am? Good. Wait, what ala? Teacher onye ọjọọ. A teacher down. Teacher onye ọjọọ. Agua, agua, ire da nyaka. Star. Aoria. Avbe moria mọ kpa. Wa do mu ya zigbo, igbo gbu wa, wa zigbo sẹ mẹ a. Yẹn zigbo sẹ mẹ, ma wa gbori yẹn zigbo. A vbe gbe, wa worry. O ti gboro, ọma. Iyan na wọn. Okay. Cut the Tota. Tota. I like it. Cut the shit. I'm not talking. Action, pick up. Get it, man. So, wa gbẹn wo, wa gbẹn lórí ẹ, kí lè wo wa, wa ma wẹ. Then, oh, yeah, Rina. Oh, they go. Go back. Go back very far. Oh, yeah. Once you hear pass owó wa, you come. Action. Nwatakịrị. Nwatakịrị. Akẹkẹkẹkẹ. Nwatakịrị. Eh! Me and Thierry. Oh, what is the man name? Eligba. Uncle. Aligba. Aligba. Uncle Aligba. Okay. Hey! Uncle Aligba wife. Wetin be her name? Wemade. Wemade. Action. Wemade. Wemade, a mu ẹko nuẹn. Wemade, a mu ẹko. Hey, hey, hey. Wa gbele wa vbe future investment wa. Iye eva ne uwa gbele emọ ne ọ rhie iran wẹ ẹko. Erriọ iran ghe teacher wẹ 5,000. Oya, pick up. Hey. Ah, uwẹ, Aligba. Erike gu wa miẹn vbo. Motherland. That line she talk wey say Erike will make motherland. Gu wa miẹn vbo. You come be like she dey, listen, come be like say you no. No, we are cooking. Okay. You no expect am. Okay. Ask am again. Wemade.